Banget Aji Bokir. Kok gua PA? Kembang jatuh di tanah, sayang aja belum. Abangan tergerume, tapi yang jadi gondong. Gue ilah kebangetan banget bapak lu. Bapak gua galak. Kan gue masih berjangka. Orang taman ini mah galak-galak. Lo Ucuk tau ya? Busek deh lu. Eh, keluarin golok. Ilah kebangetan banget dah. Emang kudu begitu. Eh, Kok dari mana? Apa boleh numpang bertanya? Boleh, boleh. Sudi kiranya seiring jalan bersama. Kabarnya, apa kira saya demen? Asik. Jadi merunya, pakai negor sembarangan. Oh, kembangnya jatuh, biar aye pungutin. Empo tampangnya butuh, kenapa bang? Pulang abang yang nganterin. Oh ya, ah. Kembang jatuh di tanah, sayang gede. Asik. Abang antar ke rumah, babe yang jadi gondong. Ah, kebangetan udah. Ah, ngajak kondangan mulu. Kan gue masih berjaka dah. Ah, perjaka dari mana sih? Gue masih berjaka dah. Minta amit. Ya ilah lo. Orang Lu mah perjaka ketuaan. Lah emang apa? Perjaka mana? Lah.